chicos, tenemos un nuevo celular. Por si acaso, no es nuestro, es de nuestra mamá. Y vamos a hacer un unboxing. Vamos a abrirlo. Es un S25 Galaxy. Es así. Aquí tiene un sticker. Se lo voy a sacar porque tiene un código y no quiero que le escaneen. Así es. Y mi hermano va a proceder a sacarle este plástico. Es satisfactorias de mi hermano sacando un display de un celular. ¡Wow! Ya lo sacó. Aquí tenemos el display. Y ahí está el celular. Es el celular. Y ahora lo vamos a prender. Hay un problema. ¿Cuál? Creo que está descargado. No pasa nada, pero ahí está el teléfono. Yo sé cómo prender teléfonos. Ahí debería. Y no prende, chicos. ¡Ay, sí prendió, sí prendió, sí prendió, sí prendió, sí prendió! Ahora toca esperar. Bueno, aquí ya dice welcome. Start English. Le vamos a dar, aquí dice English, le vamos a poner español. Francis. Aquí dice inicio. O sea, bueno, chicos, hay un problema. Tenemos que esperar a mi papá. Pero bueno, aquí el unboxing. Eso es todo por el video de hoy y chao. display.